Baik, pelajaran kita adalah bentuk, pangkat, akar, dan logaritma. Kompetensi dasarnya adalah 3.1, menerapkan konsep bilangan berpangkat, bentuk akar, dan logaritma dalam menyelesaikan. Yang pertama adalah bentuk pangkat. Perkalian bilangan-bilangan yang sama disebut sebagai bilangan berulang, perkalian berulang. Jadi bentuk pangkat ini bisa dikatakan dengan perkalian bilangan-bilangan yang sama. Contohnya 2 kali 2 kali 2 itu diubah menjadi 2 pangkat 3, 5 kali 5 kali 5 diubah menjadi 5 pangkat 3, 9 kali 9 kali 9 adalah 9 pangkat 3. Jadi ini semuanya adalah perkalian bilangan-bilangan yang sama. Itulah yang disebut dengan bentuk pangkat. Yang pertama adalah pangkat bulat positif. Ya, bentuk pangkat dibagi menjadi 2, pangkat bulat positif dan pangkat bulat negatif. Pangkat bulat positif, jika A adalah bilangan real dan N adalah bilangan bulat positif lebih dari 1, maka A pangkat N ditulis A pangkat N adalah perkalian N buah bilangan A. Ini A pangkat N adalah A kali A kali A kali titik-titik sampai A kali A kali A sebanyak N buah perkalian. Bentuk A pangkat N adalah bentuk bilangan berpangkat dengan bulat positif. A ini disebut dengan bilangan pokok atau basis, dan N adalah bilangan asli lebih dari 1 yang disebut dengan pangkat atau eksponen. Jika N sama dengan 1, maka A pangkat N sama dengan A pangkat 1 sama dengan A. Artinya setiap A ketika dipangkatkan 1, semua bilangan ketika dipangkatkan 1, maka hasilnya adalah bilangan itu sendiri. Lalu A pangkat 0 sama dengan 1. Setiap bilangan dipangkatkan 0, maka hasilnya adalah 1. Contoh, A pangkat 4 dibagi A pangkat 3 sama dengan, ini perkalian bilangan berulang ya, A kali A kali A kali A sebanyak 4 kali, dan dibagi A kali A kali A sebanyak 3 kali, maka hasilnya adalah A. A pangkat 4 dibagi A pangkat 3 sama dengan A. A pangkat P dibagi A pangkat Q sama dengan, ini 4 dikurang 3, yaitu P dikurang Q. Lalu pangkat bulat negatif, kalau tadi positif sekarang negatif. Misalkan A elemen dari R dan A tidak sama dengan 0, maka A pangkat negatif N adalah kebalikan dari A pangkat N atau sebaliknya. Ini ya, A pangkat negatif N sama dengan 1 per A pangkat N, atau A pangkat N sama dengan 1 per A pangkat negatif N. Contoh, nyatakanlah bilangan-bilangan berikut ini dalam bentuk pangkat bulat positif. 3 dikali 5 pangkat negatif 2 sama dengan 3 dikali 1 per, nah ini diubah ke dalam pangkat positif ya, maka hasilnya 3 per 5 pangkat 2. Lalu yang B, 4 per B pangkat negatif 6. B pangkat negatif 6 pindah ke atas kebalikannya, maka hasilnya 4 kali B pangkat 6. Sifat-sifat bilangan berpangkat. Jika A dan B bilangan real serta N, P, dan Q bilangan bulat positif, maka berlaku A pangkat P kali A pangkat Q sama dengan A pangkat P tambah Q. Jadi ini bilangan pokoknya harus sama. Ketika bilangan pokoknya sama, maka pangkatnya dijumlahkan. Contohnya 3 pangkat 2 kali 3 pangkat 5, Q-nya sudah sama dengan 3, 2 tambah 5, yaitu 3 pangkat 7. Lalu berikutnya A pangkat P dibagi A pangkat Q, bilangan pokoknya harus sama, maka P-nya pangkatnya dikurangi. 5 pangkat 7 dibagi 5 pangkat 4 sama dengan 5 pangkat 7 kurang 4 sama dengan 5 pangkat 3. Berikutnya A pangkat P dipangkatkan lagi Q sama dengan, ini pangkatnya ya, tinggal kita kalikan jadi A pangkat P kali Q. Contoh, 4 pangkat 2 dipangkatkan 3, maka hasilnya 4 pangkat 2 kali 3 sama dengan 6. Dalam kurung A kali B pangkat N sama dengan A pangkat N dikali B pangkat N. Jadi pangkat N nya ini adalah dikalikan ke A dan dikalikan ke B. Maka contohnya ketika ada A kali B dipangkatkan 3, maka hasilnya A pangkat 3 dikali B pangkat 3. Begitu juga dengan pembagian ya, tinggal dimasukkan ke dalam pangkatnya. Nah, sekarang kita akan belajar mengenai bentuk akar dan pangkat pecahan. Kalau tadi bentuk pangkat, sekarang bentuk akar. Bentuk akar adalah akar dari bilangan rasional yang hasilnya merupakan bilangan irasional. Jadi bilangan rasional ini adalah bilangan yang
dapat dinyatakan dalam bentuk A per B. Sementara irasional yang tidak dapat dinyatakan dalam bentuk A per B, atau ini bisa dikatakan hasilnya adalah bilangan yang tidak terhingga. Contohnya 1 dibagi 3 sama dengan 0,333 dan seterusnya. Contoh akar 9 bukan bentuk akar, sebab akar 9 sama dengan 3, dan 3 inilah bilangan rasional. Akar 25 juga bukan bentuk akar, karena akar 0,25 sama dengan 0,5, yaitu bilangan rasional. Pangkat pecahan, misalkan N bilangan bulat positif, A dan B bilangan-bilangan real, sehingga berlaku hubungan B pangkat N sama dengan A, maka B disebut akar pangkat N dari A. Ya, rumusnya B pangkat N sama dengan A, maka B sama dengan akar pangkat N dari A. Definisi pangkat pecahan, yaitu A pangkat 1 per N. Misalkan A bilangan real tidak 0 dan N bilangan positif, maka pangkat pecahan A pangkat 1 per N sama dengan akar pangkat N dari bilangan A. Jadi ini A pangkat 1 per N sama dengan akar pangkat N dari A ini ya. Contoh 16 pangkat setengah sama dengan akar pangkat 2 dari 16. Ini sama dengan akar 16 atau sama dengan akar pangkat 2 dari 4 ya, sama dengan 4. Ini ada pangkat 2 di sini. Lalu definisi pangkat pecahan A pangkat M per N. Misalkan A bilangan-bilangan real tidak 0 dan N bilangan asli lebih dari 2, maka pangkat pecahan A pangkat M per N sama dengan akar pangkat N dari bilangan A itu sendiri. Nah ini A pangkat M per N sama dengan akar pangkat N dari A pangkat M. Contoh 64 pangkat 1/6 sama dengan akar pangkat 6 dari 64, sama dengan akar pangkat 6 dari 64. Ini adalah 2 pangkat 6 ya. Jadi ketika dikeluarkan maka ini 6 dibagi 6 sama dengan 1, hasilnya adalah 2. Operasi aljabar pada bentuk akar. Jika A dan B bilangan real serta N, P, dan Q bilangan bulat positif, maka berlaku pertama, akar A kali akar A sama dengan A ya. Jadi semua bilangan ketika diakarkan dikalikan akar dari bilangan yang sama, maka hasilnya adalah bilangan itu sendiri. Contoh akar 3 kali akar 3 sama dengan 3 ya, karena ini sama maka hasilnya adalah 3. Lalu akar B kali akar A kali akar B sama dengan akar A kali B, tinggal dikalikan dalamnya. Maka ini contohnya akar 5 kali akar 3 menjadi akar 5 kali 3, yaitu akar 15. Lalu yang berikutnya akar A per akar B sama dengan akar, tinggal A nya dibagi B. Contoh akar 8 per akar 2 sama dengan akar 8 per 2 sama dengan akar 4 ya, sama dengan 2. Lalu ini A dikali dalam kurung akar B kurang akar C sama dengan A akar B dikurang A akar C. Jadi tinggal dikalikan ke dalam A nya ya. Contohnya 2 kali akar 3 kurang akar 5 sama dengan 2 kalikan ke akar 3 dikurang 2 kalikan ke akar 5. Sama juga dengan yang penjumlahannya, tinggal dikalikan ke dalam. Menyederhanakan bentuk akar. Untuk setiap A dan B bilangan positif, maka berlaku akar A kali B sama dengan akar A kali akar B, dengan A dan B harus dapat dinyatakan dalam bentuk kuadrat murni. Artinya kuadrat murni ini bisa dikeluarkan atau bisa ditarik akarnya. Contoh akar 108 sama dengan akar 36 kali 3. Kenapa harus 36? Karena 36 bisa dikeluarkan ya. Akar 36 kali akar 3 sama dengan 6 akar 3. Sama dengan B juga, akar 4 kali A pangkat 3 kali B sama dengan akar, ini kita pisahkan, 4 A pangkat 2 kali AB. Kenapa harus A pangkat 2? Karena supaya bisa dikeluarkan gitu ya. Sama dengan akar 4 kali A pangkat 2 dikali akar AB. 4 A pangkat 2 itu berubah menjadi 2A akar AB. Merasionalkan penyebut sebuah pecahan.
pecahan berbentuk A per akar B. Jadi kalau ada pecahan berbentuk A per akar B, ini hanya tinggal kita kalikan akar B per akar B ya, supaya penyebutnya tidak bentuk akar. Contoh 6 per akar 3 dikali akar 3 per akar 3 sama dengan 6 akar 3 per, yang ini kalikan menjadi 3. 6 bagi 3 adalah 2. Bentuk pecahan C per A tambah akar B atau C per A kurang akar B ya. Ini dikalikannya, kalau yang tambah C per A tambah akar B dikalikan dengan yang sama dengan penyebutnya tapi tandanya berbeda ya. Kalau di sini tambah maka ini kurang, kalau di sini kurang maka ini tambah ya. Jadi kalau ada bentuk tambah di sini kurang, kalau ada bentuk kurang di sini tambah dengan bilangan yang sama atau angka yang sama. Contoh 2 per akar 2 tambah 2, maka ini dikalikan akar 2 kurang 1 per akar 2 kurang 1 sama dengan ini, hanya tambah berubah menjadi kurang ya. Tinggal kita kalikan akar 2 kali akar 2, positif kali negatif, 1 kali 1. Kalau ada bentuk seperti ini yang sama dan tandanya berbeda, maka kita hanya cukup mengalihkan depan kali depan, belakang kali belakang. Nah ini juga 3 per akar 3 kurang 2, maka dikalikan akar 3, kalau tadi kurang maka ini kita kalikan dengan tambah. Menarik akar kuadrat dapat dilakukan dengan bentuk akar A tambah B dikurang 2 akar A kali B, sama dengan kalau sudah sama sini dalam kurungan A tambah B dan ini kali A kali B, maka sini adalah akar A dikurang akar B ya, sama juga dengan penjumlahannya. Contoh 5 ditambah akar 5 tambah 2 akar 6. Jadi bilangan apa ketika dijumlahkan hasilnya 5 dan ketika dikalikan hasilnya 6, yaitu 3 dengan 2. 3 tambah 2 5, 3 kali 2 6. Maka hasilnya kita tinggal buat akar 3 tambah akar 2, kan isi tambah ya. Sama dengan ini juga. Nah, di sini kurang, maka ini kurang juga. Lalu kita sekarang belajar mengenai logaritma yang terakhir ya. Logaritma merupakan inverse dari perpangkatan, yaitu mencari pangkat dari suatu bilangan pokok sehingga hasilnya sesuai dengan yang telah diketahui. A log B sama dengan C jika dan hanya jika A pangkat C sama dengan B. Jadi kalau kita misalkan bisa kita umpamakan ini A pangkat berapa biar hasilnya B ya. Sekali lagi, A pangkat berapa biar hasilnya B, begitu. Dengan A disebut bilangan pokok, ini bilangan pokok. C disebut dengan numerus, ini bisa dikatakan adalah pangkatnya, dan B disebut dengan hasil logaritma. Sifat-sifat logaritma: A log A pangkat N ya sama dengan N. Jadi karena A log A itu sama dengan 1 di sini ya. Jadi yang kedua, A log A sama dengan 1 artinya apa? A dipangkatkan berapa, bilangan apa dipangkatkan apa, biar hasilnya tetap bilangan itu sendiri, yaitu 1. Sama dengan yang 3, bilangan apa dipangkatkan dengan apa biar hasilnya 1. Jadi bilangan apa ya? Semua bilangan ketika dipangkatkan 0 hasilnya 1. Contoh 5 pangkat 2 sama dengan 25. Maka ini kita ubah dalam bentuk logaritma. 5 log 25 adalah 2. 5 pangkat berapa biar 25. Yang berikutnya contoh 6 pangkat negatif 2. Ini tidak bisa kita ubah seperti yang di atas, tapi kita harus ubah ke dalam bentuk pangkat positif, sama dengan 1 per 36. 6 diubah ya, ini menjadi 6 log 1 per 36, karena kita ubah sudah menjadi pangkat positif, maka hasilnya adalah negatif 2 ya. Sifat yang pertama, A log dalam kurung B kali C, ini menjadi A log B ditambah A log C. Contohnya 2 log 4 tambah 2 log 8, hasilnya 2 log, nah ini 4 tinggal kalikan dengan 8 yaitu 32. Maka 2 pangkat berapa biar 32? 2 pangkat 5. Contoh berikutnya 5 log setengah ditambah 5 log 50, karena tambah maka ini kita kalikan. 5 log setengah kali 50 adalah 25, maka hasilnya 5 pangkat berapa biar 25? Itu 2 saja ya. Sifat yang kedua, A log B per C sama dengan A log, kalau tadi tambah sekarang
kurang ya, kalau tadi kali jadi tambah, ini bagi jadi kurang. A log B dikurang A log C. Contoh 7 log 217 dikurang 7 log 31. Tinggal kita bagi ini ya. 217 bagi 31 adalah 7. 7 log 7 sama dengan 1. Log 0,04 dikurang log 4 sama dengan log ini 0,04 dibagi 4 sama dengan log 0,01 sama dengan min 2 ya, karena logaritma 100 adalah 2. Nah, kalau 1/100 sama dengan min 2 nya. Sifat ketiga, A log B pangkat N sama dengan N kali A log B. Jadi pangkat ini pindah ke depan. Contoh, logaritma 25 dikurang 2 dikali logaritma 25 dikurang 3 kali logaritma 5 ditambah logaritma 20. Jadi 2 lainnya ini pindah ke sini menjadi pangkat 2, lalu 3 jadi pindah ke sini menjadi pangkat 3. Hasilnya adalah ini 25 pangkat 2 dibagi 5 pangkat 3 ditambah log 20 menjadi log 25 pangkat 2 dibagi 5 pangkat 2 dikali 20 adalah log 100 sama dengan 2. Mengubah bilangan pokok logaritma A log B sama dengan P log B per P log A. Jadi P nya ini bebas ya, tergantung soalnya. Nah, jika P sama dengan B ini, P ini kita misalkan jadi B ya, maka dapat kalau ini menjadi B, B log B adalah 1 B log A, maka A log B bisa juga merupakan 1 per B log A ya. 8 log 3 sama dengan log 3 per log 8. Log 3 per log 2 pangkat 3. Nah, ini pangkat 1, ini pangkat 3. Jadi 1 per 3 log 3 per log 2. Atau 1 per 3 2 log 3. 3 log 2 sama dengan 1 per 2 log 3. Kebalikannya ya, seperti sifat ini. Sifat yang kelima, yang pertama, A log B dikali B log C. Ketika ada yang sama, ini bilangan hasilnya dan ini bilangan pokoknya, maka hasilnya tinggal A log C ya, A log C karena ininya sama. Lalu A pangkat N log B pangkat M, pangkat yang B dulu dibagi pangkat yang A dikali A log B ya, jadi pangkatnya per pangkatnya. A pangkat N log B pangkat N, N bagi N sama dengan 1, sisanya adalah A log B. Contoh 2 log 5 dikali 5 log 64 sama dengan 2 log 64, karena ini sudah sama ya. 2 log 64 sama dengan 2 log 64, itu 2 pangkat 6 sama dengan 6. 4 log 81 sama dengan 4, ini kita ubah menjadi 2 pangkat 2, 81 3 pangkat 4, maka 4 per 2 pangkat ini per pangkat ini kali 2 log 3 ya, hasilnya adalah 2 kali 2 log 3. 8 log 27, 8 itu adalah 2 pangkat 3, 27 itu adalah 3 pangkat 3, maka ini hasilnya 3 bagi 3 1, 2 log 3. Sifat yang keenam, A pangkat A log B. Sangat sederhana, A dipangkatkan A log B maka hasilnya adalah B. Contohnya ini 2 pangkat 2 log 5 hasilnya 5, 5 pangkat 5 log 10 hasilnya 10, 7 pangkat 7 log 25 hasilnya 25.